Neupeugah lé Allah, "Muhammad, bék tajok syafaat keu ureuëng hana meuiman beuh." "Gét, ya Allah." Nyang keudua, "Bék tajok syafaat keu ureuëng hana seumayang beuh." "Gét, ya Allah." Watée Nabi neudeungoe bék jok syafaat keu ureuëng hana seumayang, neuwoe Nabi bak Isra Mi'raj, lheueh neuteurimong seumayang, di antara peungumuman nyang geujok lé Allah, nyang geujok lé Nabi Muhammad keupada geutanyoe umat, sampai ata nyan mantong meutuléh dalam kitab-kitab hadis, peue Nabi peugah. Nyoe brat masalah jih, Teungku. Bék lé tapeugét mulod, tanyoe hana muphom urusan pih. Neukheun lé Rasulullah dalam hadisnya, "Man tarakatis sholati amidan, faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Siapa pun di antara kalangan umatku yang berani meninggalkan salat lima waktu, beurangkasoe mantong geutanyoe ureuëng agam, ureuëng inong, aneuëk beurangkapoe hana urusan, nyang han tem seumayang, nyang taseungaja tatinggalkan seumayang, han tatem seumayang sama sekali. Meunyoe na ureuëng yue tapeugah alasan meunoe, tapeugah alasan meudeh, nyang jeulaih maté tanyoe meuleumpah jai tinggai seumayang. Kiban keujadian ureuëng hana seumayang óh watée trok bak uroe kiamat. Lam kubu, Teungku, nyan ka tateuoh peue teuma jawaban. Peue teuma jawaban akan berurusan dengan Mungkar Nangkir. Saboh rakaat hana taseumayang, padub treb Allah Taala geusiksa di alam barzakh dan uroe kiamat, nyan ka lheueh jeulaih neupeugah lé Rasulullah. Tapi nyang paleng ngeuri, ureuëng nyang seulama udeb hana geuseumayang, ureuëng nyang seulama udeb han geutem tunai seumayang lima watée, droeneuh mak sayang keu aneuëk, han tatem pugoe watée suboh, kareuna sayang neuteulat iéh, aneuëk droeneuh iwoe i dayah, biasa i dayah iseumayang jamaah, trok u rumoh kareuna neukira jih diistirahat, neubiarkan aneuëk droeneuh hana ibeudôh iseumayang suboh, neuteupeue aneuëk hana iseumayang, dan ijih pih hana dikaza, diseungaja han item seumayang. Nyan dubna salah ma, dubna salah yah. Meunyoe seumpat jih beutôi-beutôi ditinggai seumayang hana dikaza, maté beurangkasoe maté. Nyang maté gobnyan nyoe geuteubiet lam donya geutamong dalam alam barzakh. Siapa pun yang berpulang menghadap Allah, that nyoe, Teungku, ban lheueh tadeungoe peungumuman nyang ka lheueh geupeugét peungumuman lé gurée geutanyoe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina wa aqibna khairan minha. Salah sidroe ureuëng gampông geutanyoe, di saat geutanyoe teungoh tapeugét acara nyang mulia nyoe, na syedara geutanyoe, gobnyan geuwoe bak Allah, acara bunoe teungoh santôn aneuëk yatim, salah sidroe syedara geutanyoe gobnyan ka jadeh neuwoe bak Allah. Nyoe gobnyan sedang bertanya-tanya, peue nyoe ka meuninggai peue gohlom. Gobnyan ka sadar, tapi siteungoh sadar. Watée geukalon ahli keuluwarga kli, nyan mandum gobnyan geukalon. Geukalon aneuëk ikli, keuluwarga susah, keuluwarga gundah, ureuëng nyang ban meuninggai, nyang mantong na dalam rumoh, gohlom tapeuteubiet u luwa, gohlom lheueh teumanoe, gohlom peugaphan, gohlom teubiet u luwa, gohlom seumbahyang, gohlom trok dalam alam barzakh, semuanya bertanya, benarkah kejadian ini telah terjadi? Mandum tanyong lôn ka meuninggai peue gohlom. Bahaya, Teungku, nyan. Peue teuma bahaya, bahaya keutakutan droe teuh. Tapi yang paling mengerikan trok dalam alam barzakh. Kuburan itu bisa jadi berubah dengan tempat yang lebih baik daripada segala tempat. Boleh jadi kuburan itu akan menjadi tempat yang sangat menakutkan dan akan dipenuhi dengan azab, tergantung siapa yang masuk ke dalamnya. Al-Quran ka lheueh neujelaskan, dalam hadis ka lheueh neujelaskan, dalam mauizah para ulama juga ka lheueh neubicarakan di ateueh kejadian hakikat hari kematian dan setelah sampai dalam alam barzakh. Kuburan boleh jadi syurga kalau seandainya yang tamong dalam kuburan nyan ureuëng beriman dan ahli ibadat. Dan Al-Quran, kuburan itu akan menjadi satu tempat yang menakutkan dan dipenuhi dengan azab kalau seandainya yang masuk dalam kuburan itu adalah pendusta dalam agama Allah. Ureuëng hana seumayang, Nabi neukheun, beurangkasoe umat lôn nyang hana seumayang dalam donya, itiek-tiek boh seumayang lima watée, bak uroe kiamat singoh, faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah. Saya akan lepas tanggung jawab. Lôn hana kutem tanggong jaweueb, Nabi peugah. Han meureumpok lôn ngon gata, hai umat, meunyoe gata dalam donya hana tatem seumbahyang. Syedara meutuwah, seumoga jeulaih ata nyang neupeugah lé Nabi nyoe bak geutanyoe. Seumoga geutanyoe paham deungon peue teuma nyang neupeugah lé Rasulullah keupada geutanyoe. Lôn malam nyoe lôn peuingat droe lôn, lôn peuingat ureuëng droeneuh, kareuna ka meureumpok ngon lôn. Meunyoe beutôi ka lheueh tapeugét Maulid Nabi malam nyoe, Seumoga dari malam nyoe, nyang barokon ka hana taseumayang, nyoe beutatem seumayang keulai, nyang barokon seumbahyang nyan tatiek-tiek beuh, bék lé meunan syedara meutuwah. Bék lé tatiek-tiek beuh, kareuna peujuangan Rasulullah. Beutôi-beutôi Allah Taala geujok seumbahyang meulalui Nabi keu geutanyoe. Peue tujuan, peue maksud Allah Taala geujok seumayang keupada geutanyoe? "Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar." Salat lima waktu itu adalah sebagai benteng nomor satu kepada umat Nabi Muhammad. Bék ipeungeut lé Iblih, bék irumpok lé donya. Jangan tertipu dengan nafsu dan lain sebagainya. Makanya, ureuëng tem seumayang limong watée, Allah neujamin, beurangkasoe mantong nyang tem jaga seumayang limong watée, hana takeubah, tajak meurunoe uroe malam seumayang nyan beusah, beutrok bak tingkat khusyuk, Allah neumeujanji, tanyoe akan bebas daripada keujahatan. Timbul peurtanyaan, taseumayang na khusyuk teutan. Taseumayang na, tapi akai tanyoe mantong brok. Sedangkan dalam Al-Qur'an ka lheueh geupeugah, "Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar." Ngon gara-gara taseumayang tanyoe jiôh bak buet salah, jiôh bak buet nyang hana geugalak lé Allah. Tapi maken taseumayang tanyoe maken parah teuk. Seumayang-seumayang aju gob tapeungeut aju macam dum masalah. Peue atra nyang salah? Pakon lôn na kuseumayang, akhlak lôn gohlom beurubah, akal lôn, keuhidupan lôn gohlom teuarah bak keubaikan. Nyan kon salah seumayang nunggu. Salah ureuëng seumayang. Mungkin ada yang belum dipahami di saat geutanyoe talakukan sembahyang. Nyang keulhée, han meurumpok syafaat Nabi Muhammad, meunyoe seulama udeb dalam donya nyoe tanyoe gadôh tampaki sabe keudroe-droe teuh. Ureuëng zalim han meurumpok syafaat Nabi, kareuna syafaat Nabi hana neupeuizin lé Allah keupada manusia nyang seulama udeb lam donya buet gadôh ilanya-ilanya gob. Tailanya ngon babah jeuet, tailanya deungon peurbuatan jeuet, tailanya deungon sikap jeuet. Nyang jeulaih, siapa pun nyang beurbuat zalim keupada ureuëng laén, meunyoe sigohlom meuninggai hana talakée meu'ah, maté geutanyoe mantong tapuwoe salah deungon hamba Allah. Uroe kiamat hana meurumpok ngon Nabi, bék neupeusalah lôn deuh beuh. Lôn ka lheueh kupeugah angoh. Bék teungoh neujak peugah, neujak lapor lôn bak Allah Taala, memang neulapor teungoh meunan aturan. Nyan até geuneuk pareksa lé Allah Taala geutanyoe mandum. Uroe nyan na goe dakwah meuseu bahasa tanyoe, na goe beuet di gampông droe keuh, na goe ijak sijih, peue hana ipeugah. Bék neujak peugah hana lôn peugah, ka lheueh lôn peugah teungku malam nyoe. Kon hana lôn peuingat, na lôn peuingat. Man meunyoe andai kata tanyoe dalam salah, kenapa, apa susahnya? Peue atra nyang ka rhot that martabat teuh, bak tajak peumeu'ah aju keudeh desya gob, ataupun bak tajak lakée meu'ah, lheueh talakée meu'ah hana dipeumeu'ah, nyan punya nilai di sisi Allah. Maka oleh karena nyan, udeb lam donya nyoe teungku peujuangan. Tanyoe nyoe taudeb lam donya nyoe peujuangan. Saidina Umar ka lheueh neukheun, "Ad-dunya khuliqa lakum wa antum khuliqa lil akhirah." Dunia ini adalah tempat kamu terlahirkan. Dunia yang telah Allah Taala ciptakan milik manusia. "Ad-dunya khuliqa lakum." Allah menciptakan dunia keu manusia. Pakon donya nyoe geupeugét keu geutanyoe lé Allah? Karena Nabi ka lheueh neupeugah, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Donya teumpat tanyoe duek, donya teumpat tanyoe mita raseuki, donya teumpat tanyoe berbagi. Dari dunialah kita akan hadir pada hari kiamat. Masalah nyang na bak uroe kiamat, masalah nyan tapeusapat inoe lam donya. Meunyoe geutanyoe hana ingin bermasalah bak uroe kiamat, jangan coba-coba buat masalah dalam dunia. Meunyoe peureulée bék susah uroe kiamat, bék peugét masalah inoe lam donya nyoe. Peue atra bék peugét masalah, bék tapeubuet maksiet, bék tapeubuet desya. Memang hana manusia nyang hana desya. Semua manusia punya dosa tersendiri, tetapi manusia yang hebat adalah manusia yang mau bertobat daripada kesalahannya. Kheun Saidina Umar, "Ad-dunya khuliqa lakum." Allah menciptakan dunia untuk manusia. Ambillah sesuka hatimu, tapi ingat, dunia ini akan tetap pada dunia sebelum kamu bisa merubah menjadi amal akhirat. Wahai manusia, wa antum khuliqa lil akhirah, sedangkan engkau akan hidup nanti pada hari kiamat. Dunia bukan tempat mempertahankan kehidupan, karena belum ada seorang pun dalam dunia yang bisa bertahan selama-lamanya dalam dunia. Nabi Adam sendiri, makhluk paling lama tinggai dalam dunia, Nabi Adam juga wafeuet. Nabi Nuh wafeuet. Mandum rasul-rasul nyoe ka abéh geuwoe bak Allah. Jud Majud, manusia terkuat yang Allah Taala ciptakan dalam dunia. Karena faktor tubuhnya yang luar biasa besar. Karena dia itu manusia raksasa. Istilah dalam Al-Quran, Juj Majuj. Dia hari ini masih terkurung di dalam satu pegunungan nyang geukurong jameun lé Raja Zalkarnain, sebagaimana ka lheueh na dalam Al-Quran. Pakon geukurong? "Inna Ya'juja wa Ma'juja mufsiduna fil ard," bak surat Al-Kahfi. Allah memerintahkan Nabi Zalkarnain. Pakon neukheun Nabi Zalkarnain, Nabi, ya? Karena gobnyan sepakat para ulama, para kaum laki-laki yang namanya disebutkan dalam Al-Quran, dia itu dari golongan orang beriman, maka dia itu dikategorikan nabi. Meunyoe rasul, nyan ka meuteuntèe. Meunyoe nabi, gobnyan geupeubuet keu droe geutok. Zalkarnain, gobnyan na nan geuh dalam Al-Quran. Luqmanul Hakim, na nan dalam Al-Quran. Uzair, na nan dalam Al-Quran. Makanya, meunyoe tabaca kitab Matala'il Badrain, jumlah nabi nyang geuseubut dalam Al-Quran kon 25 droe. Meunyoe tabaca kitab Matala'il Badrain, jumlah nabi nyang na dalam Al-Quran 28 droe. Toh lhèe droe treuk nyang tanyoe tapeugah, Zalkarnain, Luqmanul Hakim, surat Luqman, nyan Luqman nyan nan ureueng, Uzair, itu adalah orang Bani Israel yang namanya disebutkan Allah dalam Al-Quran, di saat awak Yahudi dipeugét pengumuman, "Innal Uzaira ibnullah." Awak Majusi, awak Kristen, awak Nasrani, awaknyan jipeugah Nabi Isa aneuk Allah. Lé awak Yahudi, thanteut pungo mandua, ijih ipeugah Uzair aneuk agam Allah. Padahal tidak, mereka itu manusia nyang neuseulamatkan lé Allah, nyang neubri keulebihan. Hai teungku-teungku banmandum, saudara-saudara ulôn tuan. Udeb dalam donya nyoe, tanyoe beutathèe. Dunia Allah Taala ciptakan keu geutanyoe, geupeugah lé Saidina Umar, sedangkan geutanyoe akan abadi singoh bak uroe kiamat. Cuman lahé tanyoe lam donya, udeb tanyoe kon lam donya, ngku. Udeb tanyoe nyang sebenarnya singoh bak uroe kiamat. Maka sebelum kiamat itu tiba, sebelum Allah menghentikan perjalanan tanyoe dalam dunia, modal apa sudah yang sudah kita persiapkan untuk kita menghadap alam barzakh? Na aneuk geutanyoe sidroe dua. Ingat syedara meutuwah, Allah ka jeulaih geuyue peuingat geutanyoe bak Nabi Muhammad meulalui Al-Qur'an. "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Bahaya besar bagi orang tua, laki dan perempuan. Law taraku, ma ngon yah maté geupeulikot donya. Tanyoe tawoe bak Allah lagée mak tanyoe nyang ka geuwoe bak Allah, yah tanyoe nyang ka geuwoe bak Allah, teumasok yah lôn, sama naseb meunyoe ureuëng nyang ka hana lé yah. Lôn juga punya orang tua laki, ayah lôn juga ka treb neuwoe bak Allah. Bak thon 2002, teungoh lôn duek i dayah Samalanga, ayah lôn geupanggil keumbali oleh Allah. Disinan kheueh syedara meutuwah, lôn berjalan dalam dunia nyoe tanpa tempat sandaran, tanpa tempat berharap yang berlebihan, karena ayah lôn hana lé. Lôn na adék lhée droe, ban lhée awak nyoe yatim. Na mak lôn sidroe, mak lôn fakir miskin. Dari sinan saya belajar bagaimana mirisnya kehidupan di saat geutanyoe hana lé ayah sajan teuh. Jeuet keu aneuk yatim teungku tinggai dayah. Lôn yatim, lôn nyang paleng tuha. Adék lôn na lhée droe, man lhée na ijak u dayah. Mandum tinggai Mudi watée nyan. Teungoh lôn mita péng keudroe, lôn payah lôn bi bu adoe. Teungoh lôn pajoh keudroe ala kadar, soe-soe nyang tem bi peusapat-peusapat. Lôn cok keudroe lôn jok keu adék. Kadang-kadang payah lôn puwoe u gampông ladôm, kareuna mak lôn juga hana pat geumeugantung. Mak lôn juga ureuëng gasien. Oh na neuteupeue meuseulé ureuëng droeneuh, mana bati kuta krueng Abia nyan keu adék mak droeneuh? Beutôi. Tapi kamoe nyoe kon ureuëng kaya, po. Kamoe peugah ju lagée na, kon ureuëng kaya, ureuëng gasien. Abu Syik lôn, ureuëng tumpah, angkot aneuk padé gob watée musém keumeukoh. Ayah Abinas, ayah Abati Kuta Krueng, yah mak lôn. Weueh that udeb. Kitab saboh sagai kamoe. Lhée droe ureuëng beuet saboh kitab. Man meureumpok beuet mandum kareuna hana sama thon jak. Nyang paleng awai jak u dayah Abati Kuta Krueng. Watée Abati Kuta Krueng ka geubeuet glah dua, Abu Syik lôn geumita péng rata sagoe geujak tueng upah, eungkot padé geujak tueng upah keumeukoh, nyan lôn rumpok ngieng sabab lôn ka lôn jak sikula SD. Geucok péng geubloe kitab Bajuri geujak jok keu Abati Kuta Krueng. Sithon keumudian Abi Naih geujak beuet u Dayah Mudi. Watée Abati Kuta Krueng ka tamat Bajuri, gantoe kitab nyan na, Abi Naih ka geuék glah dua idéh Mudi. Barô cok kitab Bajuri Abati neujak jok lé Abu Syik lôn keudéh Kuta Krueng. Ngon itangen geuwéh. Dari Jeunieb geuwéh itangen phon ulée glé u Kuta Krueng. Lheueh neucok kitab bak Abati, Abati berarti kitab Bajuri nyan lheueh tamat hana ngieng lé. Hana pat geumeuulang lé, kareuna kitab ka geujok payah jok keu adék, hana ngon bloe laén ngon. Cok kitab nyan geuintat u Mudi. Singkat cerita, tuka-tuka kitab nyan dudoe lôn beuet lôn. Watée lôn jak beuet u Kuta Krueng phon. Glah dua lôn, ka lôn beuet kitab Bajuri. Neubeudôh Abati, neujak keudéh u Samalanga, geujak lakée kitab jameun bak Abi Nas. Geutanyong, "Hai Teungku Naih, nyoe bang, putra na, kitab awai kitab lôn ho, kitab teuh, kitab Bajuri, na ipat bak rak. Nyoe nyak thôb ka ibeuet kitab Bajuri, man pakiban, pinjam kitab puwoe keudéh." Geucok kitab nyan Teungku puwoe bak thot jok keu lôn. Saboh kitab. Kitab terakhir kitab Mahli, uroe nyoe kitab nyan sajan lôn. Ka lôn cok lôn puwoe u Rohul Mudi. Artinya begitu berat bak tajak dalam perjalanan. Nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh, bék rhot seumangat neumak bak neujak jok aneuëk u dayah gara-gara droeneuh gasien. Wahai aneuëk yatim nyang memang keupingin jak u dayah, bék patah seumangat adoe meutuwah memang gara-gara tanyoe hana péng. Adak beurangkasoe pih hana cit péng lam donya nyoe. Dan lôn himbau, lôn ajak keupada Teungku Keuchik, Teungku Imum dan tuha peuet, tuha lapan, dan mandum tokoh masyarakat. Neupeugét peungadaan Teungku BO, kitab keu aneuëk yatim keu ureuëng gasien nyang na dalam dayah. Meunyoe aneuëk ureuëng gasien beutôi-beutôi gasien, aneuëk yatim nyang beutôi-beutôi hana péng, glah limong biasa, adak beumangat that ibeuet, adak jih beujuara i dayah. Meunyoe jih hana soe bloe kitab, glah limong iwoe u gampông ka itôh upah jak meukat. Alasan beumacam na saja nyoe, tapi nyang hakikat jih hana péng ngon ibloe kitab. Meuhai Teungku kitab glah limong. Kitab pura-pura nyan trok 800 ribée, putra makna pura-pura, cetakan kon cetakan meuhai. Tapi meunyoe cetakan meuhai, kitab aneuëk miet glah limong leungkap, abéh péng 2 juta. 2 juta péng bak ureuëng gasien, beugeuden-den Teungku han geureumpok. Na seuring lôn deungoe, ureuëng gasien-gasien geubeudôh geujak u dayah lôn watée trok buleuen Muharram nyang toe-toe ngon dayah. Abiya, na leubeh kitab meusaboh jilid. Nyang leubeh neujok keu aneuëk miet inoe i dayah, aneuëk lôn hana kitab, nyoe sang han item jak beuet. Adak hana lôn peugah hana, lôn ci jak mita péng jak bloe. Kareuna lôn ka lheueh lôn rasa kiban naseb meunyoe hana kitab. Ibeudôh aneuëk ureuëng gasien ipeugah bak mak, ipeugah bak yah, "Kitab lôn dubnoe yum, na neuteupeue geuseuôt yah hai?" "Hai aneuëk meutuwah, ka saba ilée kan han kubloe kitab keu kah." Adoe keuh hai aneuëk, iyue bloe Quran rayeuk, teungku geupeugah ibalée geuyue bloe Quran rayeuk. Kareuna adoe keuh ka tamat ibeuet Quran ubeuet, nyoe ineuk beuet Quran rayeuk. Bék ilée kupike keu kitab kah 2 juta hai aneuëk meutuwah. 100 ribée peureulée péng keuneuk bloe Quran keu adoe keuh, hana péng ku aneuëk. Ka saba ilée. Man kiban cara lôn kujak u dayah, bék ilée kajak aneuëk. Ka saba-saba ilée lôn ci mutang-mutang, lôn tupah-tupah ilée. 3 buleuen keumudian geupeusapat péng geumutang rata sagoe, meureumpok péng 2 juta. Geubloe kitab keu aneuëk, geujok. Ijeuet balek lom sinyak nyoe u dayah, biasa han ibalek lé Teungku. Pakon, meunyoe ibalek u dayah ngon ka leupah ibeuet ukeue, jih ka tinggai likot. Meunyoe bit item jak beuet, ijak mita dayah laén. Trok bak dayah laén dang imita ngon barô. Ujong-ujong jih aneuëk manyak nyoe putôh beuet. Dubna rugoe geutanyoe Teungku. Geuklik malaikat. Meunyoe teugeungieng naseb ureuëng peutimang agama meunoe keujadian, maka droe-droe nyang na geubri keuleubihan lé Allah, droe-droe nyang na geubri keukayaan lé Allah, neuseumike bacut, uroe nyoe yatim aneuëk gob, singoh gasien aneuëk geutanyoe. Aneuëk miet nyang ék keunoe saat nyoe aneuëk yatim mandum. Keubeutulan yah jih meuninggai Teungku. Meunyoe yah droeneuh, meunyoe teukeudi lakoe droeneuh meuninggai cupo, aneuëk droe nyang teurimong seudeukah malam nyoe. Seudeukah droeneuh jok bacut sapo, nyan seudeukah nyan ka icok lé awak laén. Soe cok? Icok lé aneuëk yatim lawét nyoe. Dan nyoe ilôn hana gét lôn tuoh, meunyoe teukeudi salah lôn lakée meu'ah. Saat nyoe na tadeungoe lé geutanyoe, lam gampông tanyoe na ureuëng meuninggai. Entah gobnyan ka treb sakét geubarokon ataupun pakriban, lôn pih hana lôn turi. Nyoe untuk perbandingan, lôn lakée meu'ah bak keuluwarga, andai kata meunyoe teukeudi roh lôn peugah ata nyoe, tapi kon lôn peugah keu brok, lôn peugah keu gét. Almarhum nyang ban meuninggai tanyoe, ilôn hana lôn turi gobnyan, peue na aneuëk geuh nyang mantong ubit-ubit, ataupun aneuëk gobnyan ka abéh rayeuk mandum, wallahu a'lam. Nyang taneuk peugah, padum uroe nyang ka u likot inoe lam gampông nyoe na peusapat péng untuk seudeukah keu aneuëk yatim dan seudeukah maulid. Ka lheueh jak peusapat lé keutua peumuda. I gobnyan juga na geujok, ubé mampu geujok dub nyang na kaya geuh. Peue keu geujok 10 ribée, peue geujok 50 ribée, ataupun geujok 20 ribée. Ka lheueh geujok. Harapan gobnyan beuteusampaikan keupada ureuëng nyang membutuhkan. Oke. Ka lheueh tajok. Seudeukah nyang ka lheueh tapeusapat ramé-ramé, roh almarhum-almarhum tukang jok, ka lheueh tabagi keu aneuëk yatim. Untuk thon nyoe, seudeukah gobnyan ka jiteurimong lé aneuëk gob. Meunyoe almarhum saat nyoe na aneuëk geuh ubit lam gampông, sajan geuh ataupun tinggai, aneuëk biet nyang ubit sajan, thon ukeue, tanyoe tapeusapat seudeukah keu ureuëng nyang peureunah jok seudeukah keu aneuëk yatim gob, tapi ukeue nyoe aneuëk gobnyan nyang akan teurimong seudeukah. Meunan cit geutanyoe ukeue. Oleh karena demikian, berpikirlah yang sehat, berpikirlah yang baik, berpikirlah untuk keselamatan geutanyoe donya dan akhirat. Allah neupeugah, aneuëk nyang na bak geutanyoe nyan amanah, aset nyang paling berharga. Hancur tidaknya seorang ayah, hancur tidaknya seorang bunda di alam barzakh bahkan hari kiamat, tergantung bagaimana sikap kehidupan, perilaku aneuëk nyang tanyoe keubah dalam donya. Lôn mak, lam tuboh lôn na darah almarhum ayah lôn. Lam tuboh droeneuh na darah yah neuh. Lam tuboh droe na darah mak neuh. Lam tuboh lôn juga na darah mak lôn. Ayah lôn ka meuninggai geuwoe bak Allah. Meunyoe lôn kupeubuet salah lam donya, ayah lôn geuteupeue, kareuna bak tuboh lôn na keuneubah darah geuinoe lam donya. Tanyoe jeuet tapeugah ma ngon yah ka maté, tapi meunyoe aneuëk mantong udeb wét-wét lam donya, ma tanyoe, yah tanyoe mantong meuurusan deungon urusan donya. Meunyoe aneuëk jipeubuet maksiet, ma geusiksa lé Allah. Soe peugah? Lam Quran Allah Taala neupeugah, bahaya ma ngon yah maté geukeubah aneuëk, taraku dzurriyyatan dhi'afa, meninggalkan anak keturunan, sedangkan anaknya tak paham dengan ilmu agama. Peue neukheun lé Allah? Khafu alaihim. Beuyo keu aneuëk. Hai aneuëk meutuwah, hai ma, hai yah nyang tanyoe aneuëk gob. Droeneuh na mak, lôn na mak, droeneuh na ayah, lôn na ayah. Dan di droeneuh uroe nyoe na aneuëk neuh nyang tanyoe ka na ka jeuet keu ma, ka jeuet keu yah. Bék tapeuingat aneuëk teutok tayue ibadat, bék peubuet maksiet. Tanyoe juga taingat na mak na ayah nyang takeubah dalam alam barzakh. Tidak ada harapan apapun bagi ureuëng nyang ka meuninggai keucuali keubaikan nyang na bak aneuëk. Mak tanyoe cukôp le desya geujameun bak geupeuraya geutanyoe, lagée tanyoe le desya bak tapeurayeuk aneuëk. Lakoe geutanyoe, yah geutanyoe cukôp le desya geuh bak geupeurayeuk geutanyoe. Kadang-kadang rata sagoe geujak mutang, tang uroe nyoe gohlom geubayeue. Paké ngon gob, kareuna hana ngon geubayeue ka geupeungeut gob. Bék malée ka roh geuteumeungeut. Nyan desya peungeut nyan deumi keuseulamatan aneuëk, deumi bak geupeuseunang aneuëk. Uroe nyoe mak ngon yah tanyoe ka geuwoe bak Allah. Apa yang masih kita lakukan untuk mak dan yah nyang ka takeubah di alam barzakh? Syedara-syedara meutuwah, seumoga bak geutanyoe na keusadaran. Seumoga bak geutanyoe nyoe na rasa keujujuran untuk menyelamatkan pribadi dan keuluwarga. Bahkan ureuëng syik geutanyoe nyang ka hana lé neuwoe bak Allah, seumoga bék meuikat lé gobnyan deungon masalah tanyoe aneuëk. Watée neuneuk peubuet desya, neuingat keu mak, neuingat keu yah. Hana sayang neuh keu lôn hana masalah, neusayang keu mak neuh mantong. Meunyoe keu mak neuh pih hana neusayang, nyoe hana kuteungoh peugah lé. Watée neuneuk meu-upat, neuneuk beughibah, neuneuk peugah nyang kon-kon, maka neuingat syedara meutuwah, desya droeneuh akan geutanggong jaweueb lé ureuëng syik nyang na dalam kuburan. Oh, neupeugah lôn ka rayeuk ku, hana lé urusan ngon mak, meuurusan. Barô hana lé urusan mak ngon yah ngon droeneuh, meunyoe darah gobnyan hana lé bak tuboh droeneuh. Seulama darah ma darah yah mantong bak geutanyoe, sampoe trok ngon uroe kiamat. Meunyoe aneuëk tamong nuraka, ma ngon yah wajéb seutôt aneuëk. Nyoe neuingat, meunyoe aneuëk tamong nuraka, ma ngon yah wajéb seutôt aneuëk. Pakon? Kareuna seubahagian tuboh tanyoe ka dalam nuraka. Hana mungken bebas teungku. Oh, hana neupatéh ata lôn peugah, neujak beuet lom ngon neupatéh. Beutrok neubeuet bak tingkat geutanyoe memahami makna kehidupan yang sebenar-benarnya. Nyoe jeuem ka poh 12, karena tanyoe singoh beungoh na payah taselesaikan janazah fardu kifayah saudara geutanyoe nyang geuwoe bak Allah. Tameudoa bak Allah Taala kepada almarhum nyang ka ban neuwoe, nyan saudara geutanyoe, Teungku. Barokon geumudeb sajan geutanyoe, sama sigoe ureuëng laén, tetapi tanpa ada yang menyangka. Droe geuh sendiri hana teujalok geuh, gobnyan geuwoe bak Allah. Tanyoe juga akan demikian. Maka persiapkan diri geutanyoe untuk menuju kepada langkah selanjutnya. Udeb lam donya cuman lhée boh langkah. Langkah pertama dari rahim mak tajak u donya. Langkah kedua, tagrak sigoe treuk ka rhot dalam kuburan. Langkah ketiga, kita sudah berada nanti di Yaumil Mahsyar. Hana treb that bak wét-wét lam donya nyoe. Siat tajak, siat taduek, geutanyoe langsong ka berpindah tempat. Sigohlom tanyoe berpindah tempat, selamatkan iman, selamatkan Islam. Allah Taala geupeusan, bék maté keucuali dalam Islam. Kiban cara ngat maté dalam Islam, beuseulamat iman. Kiban cara ngat seulamat iman, amalkan Islam. Kiban cara ngat ék taamalkan Islam nyang beutôi, beu geutanyoe tatem jak mita ileumé agama, ileumé tauhid, ileumé tasawuf, dan juga ileumé fiqah. Wallahu a'lam. Assalamualaikum, Abi. Waalaikumsalam. Saya mau bertanya tentang aplikasi di HP yang menghasilkan duit hanya dengan ketik beberapa kata. Langsung dapat duit per hari, ada 10.000, ada 15.000. Bagaimana hukumnya, Abiya? Atas jawaban saya ucapkan terima kasih. Nyang ka neumeu'en aplikasi nyan ka jeuet neupiôh. Pakon, meuhan payah neupeugala lampôh jeurat yah nan treuk. Peue huköm? Hana tanoh, nyan huköm nyang ka teuntée awak seumeungeut. Le that ka korban. Teumasok aneuk miet lôn na nyang korban. Alah na lôn hidayah. Na meudeh ka hana ka masalah. Ha, ketik beberapa kata, bergabung dalam aplikasi yang ada, itu penipuan. Dan jelas kalau penipuan itu dosa. Modal hana, kadang-kadang ilakée péng untuk modal 5 ribée, 10 ribée. Modal tajok 5 ribée, na padum saat kemudian ka na péng lé geutanyoe, meu tajok 10 ribée, kadang-kadang ibalah 15 ribée. Pakon na péng 15 ribée, kadang igoe imeujudi ngon péng geutanyoe. Meunyoe aplikasi hana jelas, kalkulasi jih hana jelas, akad hana jelas, hukumnya samar-samar. Lebih baik untuk selamat, lebih baik meunyoe peureulée keu seulamat, lebih baik kita tidak ikut dalam permasalahan demikian. Karena nyan, hana taduek soe bak soe tajok péng. Hana taduek soe ngon soe tameuurusan. Nyang jelas, watée péng ka angka rayeuk, iyue peugét teubusan supaya ngat jeuet ijok. Na nyang keunong Teungku meutuwah. Meunyo hana patéh kan, na rakan kamoe, na rakan lôn nyan pat. Kon gobnyan keunong, ngon gobnyan. Hana din, 250 juta. Geupeuduek péng 250 juta, lam minét nyan gadôh aplikasi. Aplikasi hana meuho jak lé, rab payah peugah haba ngon jalan aspal. Tanyoe bék galak that keu kaya hana hék, Teungku. Ijih meunyoe ata nyang mudah tareumpok, na Honda murah that-that, tapi cukup barô. Na sidroe ureuëng jak peubloe Honda keu geutanyoe, ipeugah meukarat ih. Honda barô, lagak mantong. Na Honda meunyoe yum biasa 15 juta, tapi ipeubloe bak geutanyoe 2 juta siteungoh, ipeugah meukarat that péng. Ineuk jak mé aneuk i rumoh sakét, bék neupatéh. Meunyoe barang lagak, hana cacat, ipeubloe murah, nyan dua macam. Meunyoe kon ata reuloh, berarti ata cue. Meunyoe kon ata reuloh ngon ata cue, peue pasai murah. Teutajak palai meuhai. Nyan rumuih, ka lheueh geupeuingat lé nek-nek tawai. Man kiban huköm aplikasi nyan? Meunyoe memang ka teubukti peunipuan, berarti tanyoe meundukung peunipuan gob. Gara-gara tameu'en geutanyoe meutamah ramé ureuëng meu'en, sama dengan geutanyoe ikut meundukung nyang namanya keujahatan. Man a'ana 'alal maksiat fahuwa maksiat. Ureuëng dukung buet maksiat, maka ata nyan dosa. Nyang keudua, assalamualaikum, Abi. Waalaikumsalam. Lôn tuan, lam masalah rayeuk that nyoe, Abi. Dalam masalah raya that dalam rumoh tangga. Bahkan nyoe Abiya keuluwarga lôn di ambang peupisahan. Padahai Abiya, curhat lah nyoe. Padahai Abiya, usia rumoh tangga kamoe ka 13 thon Abiya. Alhamdulillah. Aneuk kamoe Abiya na peuet boh, kamoe na geubri raseuki ayeue mata lé Allah Taala peuet boh, man peuet agam. Nyang jeuet keu masalah di saat jinoe Abiya, teunyata di masa dilée ureueng inong lôn na niet dalam hati, meunyoe kana péng dineuk jak u Tanoh Suci ngon mak jih. Jinoe awak inong lôn ka jeuet keu peugawée neugri bak instansi peumeurintah. Jadi, lôn anggab niet ureueng inong lôn nyan jiwoe keu hajat seulama lôn meukawen. Na kamoe bloe tanoh Abiya ateueh nama ureueng inong lôn. Jadi tanoh nyan ineuk peubloe, ineuk jak mak, ineuk jak ba mak keudeh u haji. Ilôn hana seutuju Abiya, kareuna nyan tanoh hareukat lôn ngon awak inong lôn. Peukeurjaan lôn honor, bak kantô na gaji Abiya sibuleuen 300 ribée jak lom. Dan lôn na kumeukah-meukah si Abiya, na raseuki siuroe 200 ribée, alhamdulillah. Dan na lôn jak u blang si Abiya, mohon deungon sangat solusi Abiya, supaya rumoh tangga lôn bék meupisah. Panyang surah. Nyoe payah duek rapat. Nyoe payah hôi inong, payah hôi agam, payah hôi ma, payah hôi keuchik, mandua boh gampông. Baru tateungoh cok huköm. Ka. Nyoe untuk nyang seukian kali lagée nyoe masalah. Makanya, hai mak meutuwah, hai abang meutuwah, dalam rumoh tangga tanyoe lawét nyoe ka tameujeuet-jeuet. Nyan alhamdulillah na phala. Kiban tameujeuet-jeuet. Hana that talakée hak, hana that tatuntut. Na bak geutanyoe ureueng inong, tajok ju keunan u rumoh, hai tajok keu aneuk ngon keu lakoe. Biasalah geutanyoe ka keuluwarga. Meunan sit lakoe, kadang-kadang leubeh bacut. Adak teukeudi leubeh, pih ka leubeh keu gob, leubeh keu droe, leubeh keu aneuk, leubeh keu keuluwarga. Nyang jeuet keu masalah nyoe keuh nyoe. Nyoe soe yue jak meukongsi dua. Nyoe bang kulakée meuáh di ateueh peutanyaan droeneuh, lôn keuneuk tanyong bak droeneuh, soe yue meukongsi dua nyoe. Harta teuhareukat, soe yue jak meupeugah dua nyoe. Soe na saksi watée nyoe neupeubuet. Nyoe keuh nyoe nyang jeuet keu dawa watée ka dudoe jeuet keu dawa, watée ka dawa nyan jra teubat tapeuglah. Tanyoe dalam keuluwarga geuyue meugét-gét, geuyue meujeuet-jeuet, geuyue meujroh-jroh. Han geubi lé geutanyoe putra na ni, meugaréh-garéh that. Lakoe ngon peurumoh nyoe bék beuna ni, bék meuhitong-hitong that. Nyan nyang gét. Teutapi kadang-kadang ata nyan na saboh watée han item gét. Bahkan lagée nyoe, nyoe bak dawa lé peurumoh gobnyan geupeugah, "Lôn bang, nyoe kumeunikah ngon droeneuh, lôn kon, singoh meunyoe na péng kukeuneuk mé mak ku haji." Alhamdulillah kon gét that akai aneuk. Berarti peurumoh tanyoe ureueng nyang beubakti keu ureueng chik. Lôn singoh meunyoe kana péng lôn, lôn keuneuk jak, lôn jak u haji, lôn mé mak lôn u haji. Kareuna ka geupeugah-peugah sabe-sabe, kadang ka jeuet keu hajat. Alhamdulillah, lakoe meungerti. Nyang jadi persoalan hari ini, lé ureueng inong gobnyan geuneuk mé mak u haji péng han seb. Barô seb péng geumé mak u haji payah peubloe tanoh. Seudangkan tanoh nyang geuneuk peubloe nyan hasil lheueh geumeukawen dua geuh, peurumoh na péng bacut, lakoe na péng bacut, bloe lah tanoh. Nyoe meukongsi nyoe ateueh nama peue? Hana akad. Ka keuh bloe. Hai na péng bacut-bacut sapo, nyan hana peugah sapeue, han jeuet lam Islam lagée nyan. Man geupeugah geuyue meujeuet-jeuet gob biya, óh watée tameujeuet-jeuet bék tajak jeungeut-jeungeut agama. Meunyoe meujeuet agama nyan treuk ka hana huköm, lagée keujadian lam gampông. Beudôh lakoe jak u blang. Alhamdulillah lakoe jumôt. Beudôh peurumoh jak jok ie. Alhamdulillah peurumoh beubakti. Watée keumukoh, beudôh lakoe jak keumukoh. Beudôh peurumoh jak peuteungoh nibak. Beudôh awak peurontok jak lhô padé. Beudôh peurumoh, ka meuimpang. Jak sukai padé. Tanyong lakoe, peue nyan? Peue-peue, kan roh lôn. Putra roh gata. Hana teuingat neuh. Teusét lidah na ateueh ateueng kuak jok ié ilôn. Ka mulai inggu nyan ka silak-silak rok lom. Iblang ju ideh karu. Watée jameun, watée jak u blang lôn meuumpau. Ikheun lakoe, soe yue jak? Hai neupeugah droe, neupeugah neuyue bantu. Keupeue ka tem? Hai kareuna droeneuh lakoe. Putra tugaih peurumoh, kon takzim keu lakoe. Nyoe. Jadi, keuneuk cok ongkoh, piôh-piôh. Idroe keuh ka bantu lôn, meunyoe ikhlaih, cok pahala lakée bak Allah. Padé ata lôn. Nyan uroe nyan Teungku tutong lumpok. Nyan u rumoh hana lé ju keuneuk ka maséng-maséng. Gara-gara padé saboh umpang, dawa Teungku, lhée gunca tanoh padé. Hase tapeudamé. Gara-gara hana jeulaih phon. Droeneuh ureueng inong, kon na kitab Daqaiqul Akhbar, peue kheun na kitab Yawaqit, meunan cit droeneuh lakoe. Meunyoe droeneuh neumeukat, nyoe cuntoh lom ureueng meukat. Ban-ban meunikah, biasa kon kiban tapeugah bahagialah. Hah? Pakat meuudeb-udeb. Hai, lakoe udeb pas-pasan, i peurumoh rayeuk gaséh sayang, hai ka treb meuturi dua, i kon meureumpok bak Facebook. Ha, taturi. Beudôh lakoe, pula jampli, beudôh peurumoh, jok ujeuen. Untuk bloe plastik. Beudôh lakoe buka kios, beudôh peurumoh jok taloe takue untuk jok modal. I lakoe nyan ureueng hemat, meukat, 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 dari kios jeuet keu keudè, dari keudè jeuet keu toko. Óh watée toko ka le peulanggan, teuka le peulanggan ka hase barang, watée hase barang ka mita u Medan, teutrok keudeh u Medan ka brat that hék, ka tamah peurumoh saboh treuk. Ka karu teuka. Watée ka karu, ka dawa, nyoe tanyong kulakée pulang mandum. Nyoe, meunyoe teukeudi tapeuteupat huköm, hana tapeuteupat, sabab phon hana jeulaih. Payah tatanyong ilée bak lakoe, idroe keu soe po modal phon. Ata ijok lé peurumoh. Ateueh nama peue? Ibi. Kon mutang? Kon. Hana payah bayeue. Nyoe deungoe beugét, hana payah bayeue, bèk na payah u meulasah. Malée deungon jén. Ngon malaikat brat lom. Neujok méuh keu lakoe, beujeulaih putra nan. Meunyoe pinjam han jeuet peubloe, meunyoe utang payah bayeue, meunyoe meudua laba, beureuti na laba rugoe. Meunyoe kongsi na laba rugoe, neubeudôh droeneuh ureueng inong bak sayang keu lakoe, neujak bantu-bantu jok bak keudè. I gobnyan geumeukat ié, neubeudôh droeneuh neujak bantu gobnyan, neujak crôh bada, soe yue? Hai ngat le lagot. Ateueh nama peue? Hai meunoe sayang lôn keu lakoe, meunyoe sayang cok pahala, bèk cok péng. Meunyoe ka neupeugét useuha droeneuh ureueng inong, beuna idin lakoe. Meunyoe hana idin han jeuet. Neujak u blang, sigohlom tron u blang teungoh rhah-rhah beujèh, nyan beukana ju notari. Até panen teungoh rhom pandom. Hai beuh hai kajok ié tiak mah na sayang keu lôn. Sayang. Idroen beusayang na sit keu lôn, nyan bak kujak nyan hék ku. Tiga ajok ié peudungkoh. Hai teungoh takeumukoh kon kubi, ka beutôi, neubi, padub jipeugah. Bèk teungoh dawa. Meureumpok padé 17 gunca, lôn neubi padé 7 harèh. Neubi galak-galak droen, hana kuatem. Man jeuet Abiya tameudawa ngon lakoe teuh. Han jeuet, di maté teuh lidah. Leubeh gét itanyoe ureueng inong meunyoe bantu-bantulah deungon ikhlas. Meunyoe keujadian nyoe lam rumoh tangga nyoe bagi, meunoe bang. Meunoe kak, nyoe kadang na mandua na simak beuet, pih nyoe bèk neupeuki dua nyoe, nyoe deungoe nyoe ka kujaweueb. Neumeungieng-ngieng, neumeungieng-ngieng ju satu neupeugah haba lom. Meunyoe tanoh seuhareukat, meunyoe teukeudi tanoh peubloe nyoe beujeulaih hak. Sidroe ureueng geuneuk cok péng, geucok péng geujak mé mak geuwaji. Leubeh-leubeh péng nyang geumé nyan adalah péng nyang memang na sangkot paut ngon hak ureueng laén. Nyan teungku han jeuet, ulôn ngon lakoe. Dan itanyoe ma, ineuk mé haji lé aneuk tajeuet tajak, meunyoe dalam kitab fiqah geupeugah, meunyoe hana péng droe hana payah jak ilée. Peue sabab? Adak ba aneuk that mé akan teujadi umon-umon. Bék gara-gara tanyoe taneuk beurbakti keu ureuëng syik, bék gara-gara geutanyoe nyoe hana meucéh ureuëng inong. Ilakoe ineuk mé mak di Waji, dilakoe neuk mé keuluwarga bak umrah, teutapi na masalah ngon peurumoh. Bék sampai syara meutuwah, untuk tapeuibadat droe, peuibadat keuluwarga itu pahala luar biasa. Teutapi bék gara-gara bak tamita pahala, tamita ibadat, keuneulheueh buet na nyang hana nyaman dalam keuluwarga. Maka keudua-dua geutanyoe ateueh nama ureuëng udeb lam rumoh tangga, iéleumé beupah, iéleumé beujeulaih, status beujeulaih, dan beuna saksi di dalam peujanjian. Hanjeuet meunan-meunan laju, bacut-bacut saho, watée ka dawa singoh hana tatu'oh keutupat. Meunyoe lagée ureuëng meukat, ureuëng inong geujok jeulamé nyang geuh, jeulamé nyang geubi keu lakoe, kareuna sayang that hana lakoe laén. Geuploh bak takue hana ilakée. Keumodal, tameujeuet-jeuet, tameuudeb-udeb. Watée ka udeb, ilakoe nyoe hana idéh bak thot. Isambong ju udeb. Watée isambong udeb karu ngon peurumoh nyan jeulamé-jeulamé kée neubayeue pulan, neubayeue ini, neubayeue itu, ka meunoe ka meudeh. Ibeudôh lakoe, putra kok bayeue lôn, uroe nyoe kan kabi. Ka neulakée, kupeue kajok. Na meudeh keumbék kajok. Hai kiban hana kujok ka neulakée, meunyo teukeudeh hana kujok ka desya lôn. Hana desya aneuk ureuëng inong. Meunyoe droe aneuk ureuëng inong, ilakée jeulamé droe ilakoe, bék neubi. Ata droe nyan. Padum mayam jeulamé droe, 20 mayam. Nyai droe neuh ateueh notaris, 20 mayam yum neuh. Meunyoe dalam kitab fiqah na bahasa, meuta peugah han mangat. Itu harga, bukan jual beli, tetapi itu sesuatu pemberian yang sangat berharga yang ka geupatok dalam agama menurut takdi geutanyoe maséng-maséng. Maka beujeulaih supaya bék timbul masalah dalam kehidupan, dosa teungku bibir raya. Nyoe ku abang, neupeujeulaih masalah nyoe beugét, beunormal bék dawa-dawa, pulom tanyoe ka rayeuk-rayeuk, aneuk teuh ka rayeuk-rayeuk, ka na peuet-peuet boh aneuk miet, tameunikah ka trok lé 13 thon, seumoga beuneubri jalan keuluar lé Allah Taala nyang gét. Meunan cit droeneuh kak, nyang neuneuk mé mak neuwaji ataupun neumé mak umrah, bék beurang-beurang kaho neucok keusimpulan. Meunyoe bak neuibadat keu ureuëng syik, droeneuh ureuëng inong, meudesya ngon lakoe, tanyoe ureuëng inong wajéb taát keu lakoe. Meunyoe lakoe ipeugah bék, hanjeuet jak. Nah, keucuali ata nyang memang nazar adakala nyang wajéb. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Kiban cara beujeuet lagée droeneuh, Abiya? Lôn phén that keu droeneuh. Jak u Jeunieb, ngat kupeuseuôn ngon bulukat. Putra itanyong nyoe. Kiban cara, Abiya, lôn beujeuet lagée droe, lôn ku galak ku lagée droe. Hai meutuwah hai, lôn hana galak ku lé lagée droe ku. Ha, meunyoe jeuet tatuka malam nyoe ju, meunyoe na inoe lam kawan nyoe hana peue kupeusôk bajée ju, neubi bajée droeneuh keu lôn, kujok bajée lôn keu droeneuh. Ha, nyang makna jih lagée nyoe lah. Tanyoe bék hawa teuh lagée udeb gob. Tahawa meuteue, hai lôn na teuh aneuk miet ijak-jak u dayah. Lôn tanyong aneuk miet jak u dayah lôn. Ikah nyak nyoe ka kajak keunoe gak jok lé ma lé yah keuh. Peue buet kah kajak keunoe? Ilôn Abiya kujak keunoe ladôm aneuk miet beuhôi peugah ju haba. Ilôn Abiya kujak keunoe kan, até rayeuk kusingoh beulagée droeneuh. Meunyoe jeuet, meunyoe peureulée droe keuh beujeuet lagée lôn, payah katurot, payah kapatéh lagée lôn. Dan kadang sit leubeh kah ngon lôn. Kiban cara Abiya ngat jeuet lagée droeneuh, lôn kujak beuet thon neuh, thon 91. Kuwoe u gampông 2015. Watée kuwoe u gampông nyan kon kujak wét-wét, tapi kutamong lom lam dayah. Óh lheueh nyan ilôn watée kujak beuet hana kuwoe-woe. 7 thon lôn hana nyang woe normal u gampông, kareuna mak ngon yah lôn han geubi woe. Bahkan ureuëng jaga lôn Abi, Abi na nyan, geupeugah bak mak lôn, meunyoe gak saweue lôn u dayah, gak saweue lôn lé ma lé yah ku, nyan lôn geupeuteubiet i dayah han geutueng lé geujak jok u dayah laén. Peugah lé aneuk miet, "Uku, ék peue droe ku meunyoe meunan-meunan." Kiban mama ilôn hana saweue-saweue. Artinya, untuk jeuet nyan han saban memang. Meunyoe geutanyoe na keinginan, tetapi akan na kehidupan. Ladôm aneuk miet kutanyong, "Ikah kajak keunoe peue buet keuh?" Meunyoe reuncana ka lakée batée incien bak lôn, hana payah duek 15 thon. Kusot batée sineuk bak jaroe ku, kusot kajak woe kah. Peue buet inoe treb-treb that. Singoh 15 thon iduek bak sajan lôn han iwoe-woe. Kutanyong, "Pakon hana kawoe-woe kah?" Putra kapreh lom. Ilôn Abiya ka jameun ka kulakée batée cien bak droe sineuk. Meunyoe teukeudi peugah phon ka uroe nyan ju jiwoe kah. Hék mantong jak preh. Meunyoe teukeudi tanyoe uroe nyoe lagée nyoe, bék hawa neuthat pih lagée lôn, hana mangat teungku udeb lagée lôn, ilôn droe keudroe ka glak ku. Udeb lagée lôn teungku teungeut malam that. Tateubiet beungoh, tateubiet ilôp mata uroe, tawoe teubiet mata uroe. Nyan teubiet mata uroe kon ka tareumpok éh. Ha, ka meureumpok ngon ureuëng ban jaga teungeut. Hék teumeucam tu. Teutapi meunyoe teukeudi galak na lagée lôn, insya Allah Taala lôn tem lôn meungon ngon droeneuh. Mari kita bergabung melanjutkan program memperbaiki orang kuat, menguatkan orang baik. Kadang-kadang droeneuh akan menjadi orang yang lebih bisa berbuat daripada diri ulôn tuan. Teurimong geunaséh kepada hamba Allah Taala nyang ka neutanyong kiban cara nyoe. Selanjutnya, assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Kiban meuseu tanyoe galak keu ureuëng, Abiya, tapi hana galak keu tanyoe. Kok jai masalah di gampông nyoe kok? Kiban meuseu tanyoe Abiya kan galak teuh keu ureuëng, tapi ureuëng nyan han galak keu tanyoe. Kiban cara Abiya, iji kan, iji beugalak ai keu geutanyoe, kiban cara nyan? Kiban cara tapeugah Abiya nyan? Pokok jih beugalak ai Abiya, kiban cara? Hana kuteungoh peugah nyoe. Nyoe awak inong tanyong peue awak agam lé. Hom thon tanyong-tanyong. Hai meutuwah, geukheun lé ureuëng tuha jameun, ngat bék susah that udeb. Nyoe kareuna meunoe peutanyaan hana kujaweueb ngon ayat, hana kujaweueb ngon hadis, sabab nyoe teukeudi kujaweueb nyang hitoh deungoe cit. Geupeugah lé ureuëng tuha, meunyoe jih aneuëk bruek-bruek, adak beurangkaban tagusok, iwoe lam paya. Meunyoe jih aneuëk gajah, adak beurangkaban tapapah, iwoe lam rimba. Meunyoe jih ata geutanyoe, adak beurangkaban tatulak tapeugah hana tagalak, keuheundak Allah Taala, lam bumoe crah iteubiet, ijak duek lam lumueng tanyoe iteuka. Tunggu saja kapan Allah berkehendak. Meunyoe teukeudi tanyoe galak that-that keu jih, jih han item ngon geutanyoe. Nyan bék tapeusalah jih, peusalah Allah. Keuheundak Allah jih han item. Meunyoe tanyoe peureulée jih nyan beugalak keu geutanyoe, tanyoe payah meungon ngon Allah ilée. Bak Allah ilée tapeugah, "Ya Allah, nyan hamba Droeneuh nyan ilôn galak ku. Neubi jih keu lôn, ya Allah." Man ngat geudeungoe lé Allah Taala pakriban. Tameungon ngon Allah, taibadat keupada Allah, bék talawan Allah. Nyang bék, cinta ditolak, dukun bertindak. Nyoe mandua keu lam kuburan treuk. Hana meuho jak. Nyan geukheun keu kanak-kanakan. Na ureuëng agam gak lakée aneuëk dara gob, han item, dudoe ka item ngon aneuëk agam laén. Hai aneuëk meutuwah, kon han item dara nyan ngon gata, peue cit ikah roh ka lakée peurumoh gob. Lam azali Allah Taala geutuléh jih kon peurumoh kah, kiban cara ka lakée. Man ka lheueh kumé tunangan Abiya han item bagi, beukatrok ateueh peulami jeuet meunyo kon ata kah icok gob. Dan bék tameupiké, kita hadir karena Allah, kita bertemu karena Allah, berpisah juga kehendak Allah. Kenapa kita bersekutu dengan sesuatu yang tidak disetujui oleh Allah? Nyan mita-mita masalah, mita-mita hék. Biasa-biasa mantong. Hai item dara nyan, udeb ureuëng inong lam donya nyoe ka lheueh geupeugah lé Nabi. Meunyo ka akhé donya, donya karab kiamat, sidroe ureuëng agam, barek payah geumeukawen ngat na ureuëng inong lam donya nyoe ngat na lakoe mandum, sidroe-droe ureuëng agam, meunyo ka toe ngon iteubiet dajeue, payah geumeukawen, 50 droe ureuëng inong barô na lakoe mandum ureuëng inong. Ma ék jeuet meukawen 50 droe? Han jeuet, hai meukawen 2 buleuen sapo. Ngat seb. Dan tanyoe nyang kana-kana lakoe, bék kriet-kriet cupo. Sayang keu ngon bacut, hablum minan nas. Beuna udeb sosial geutanyoe, ka lheueh na tanyoe lakoe meu-3 thon. Ha, peugah bak lakoe, ka jeuet neutamah ngon, bék lôn tok. Bék kriet. Ha, nyoe kon na lakoe saboh hana teuho meuthom pih. Ha, kon tajok keudeh kon. Dan meunyoe teukeudi na ureuëng inong laén ka geumeukawen ngon lakoe droe, bék na kheun. Cok lakoe gob, lakoe droe jih. Sabab sidroe ureuëng agam jimeunikah peuet droe ureuëng. Meunyoe saboh barô peurumoh, lhée boh treuk po lakoe nyan. Dai droeneuh ureuëng agam bék that na karat, hai kutanggong jaweueb si ilong. Ha, neupike-pike si ilée, artinya meunyoe ngon meutamah ureuëng sajan, berarti meutamah tanggong jaweueb, tatanggong jaweueb ngon Allah, silahkan. Tapi meunyoe memang meutamah desya deungon Allah, deungon sidroe nyan leubeh dari cukup. Ha, insya Allah, cupo kan, lakoe droen han geumeukawen laén nyan doh cara. Na doa bak lôn. Piah na kuak bi. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Aneuk tanyoe Abiya han item jeuet ibeuet Quran. Tapi ka lheueh tapeukawen. That na. Ka musibah tinong nyan. Tapi ka lheueh tapeukawen Abiya, nyan soe tanggong jaweueb? Tanggong jaweueb yah lah. Man ka lheueh tapeukawen, pane mungken tanggong jaweueb peurumoh hi. Dah hana mungken tanggong jaweueb yah tuan. Meunyoe Quran hana jeuet ibeuet, berarti ileumé laén pih tan jeuet. Nyan meunyoe teujadi sesuatu keusalahan dalam udeb jih, nyoe ma ngon yah lakoe nyoe payah tanggong jaweueb. Nyang ka jeuet tanyoe nyang gohlom-gohlom jeuet tabeuet, nyoe keuh nyang lôn peugah bunoe. Bék meutamah desya mak ngon yah tanyoe, jak bak majlis taklim, nyang na-na majlis taklim lam gampông. Dan bék malée teuh untuk tameurunoe beuet, tameurunoe Quran bak-bak ngon. I meulasah hai ka peurunoe droe ku, até-até hana buet. Nyan keuh nyan teungku makna udeb nyang seubeunarnya. Ha, peue tapeumalée droe teuh. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Kiban huköm zikir maulid nyang na leungie? Apakah berpengaruh kepada pahala ureuëng nyang peugét khanduri? Meunyoe leungie hana sampai meumasalah lagée nyang ka lheueh na toe, meunyoe seukeudar leungie, leungie normal hana peue-peue. Teutapi meunyoe leungie nyang ka han hi lé, ya. Ha, ka lagée putra na ni, ka lagée, ya, leubeh bak tarian nyang membabi buta ka meugisa-gisa. Teuma meunyoe leungiek saboh arah nyoe hana peue-peue. Ha, leungiek saboh arah nyan ka lheueh geupeugah hana peue-peue. Lagée leungiek dike nyang ka lheueh geupeugét lé gurée-gurée tanyoe. Na cit nyang geularang, nyang teuh nyang geularang, nyang memang hana aturan dan bahkan sudah tidak nampak lagi nilai orang yang berzikir. Nyan payah, ha, tatam, hanjeuet. Meunyoe roh taundang, salah geutanyoe-geutanyoe. Ha, meunan, wallahu alam. Jumlah infak nyang ka teukumpol nyoe pat di Gampông Dayah Tungku, Kecamatan Pekanbaru, untuk pergerakan BMU WPU Peduli se-Nusantara dari hamba Allah Taala, ha, sidang jamaah taklim memperingati Maulid Nabi nibak malam nyoe sebanyak 4.050.000 rupiah. Alhamdulillah, nyoe seudeukah droeneuh nyang ka teukumpol nyoe, ka lôn teurimong, meunyoe na tamah, neujok ju bak panitia, dan ini akan kita arahkan untuk menindaklanjuti, menyambung kembali amanah daripada Allahyarham Ayah di Jeunieb melalui program BMU Peduli. Meunyoe tanyoe sayang teuh keu almarhum, teuingat teuh keu almarhum nyan susah até teuh. Watée tangieng video-video almarhum, haba-haba almarhum nyang na bak HP, meuléng-léng ié mata teuh. Ayah mantong sajan geutanyoe, seulama nyang geupeugah nyan mantong tatem peubuet. Ayah mantong lagée biasa sajan geutanyoe, walaupun hana tuboh geuh, teutapi meunyoe pikeran iéleumé geuhnyan mantong tamé sajan, insya Allah ayah sayang geuh cit keu geutanyoe dan teunang geuh. Terima kasih.